kachevangve akola. Oh, kardom don marli. Welcome to my YouTube channel, Rasen Production. Lasi jo non abangke pini a video abangke nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke Ronghang Rongbong Rong Arak. Haladak Pinpo Sokthon. Labangso alongsi nelitum tame dun-ikpo. Nelitum Rongphar atum an. Lasi labangso a video kecheng abang jo nanglang non nelitum gari kevang alo pu lasi haladak nelitum. Haladak jo. Haladak. Jo. Si video langmesen bo tangte nanglitum subscribe iknoi, like, commenting ni dan iknoi. Te non nelitum dambomlo. Tu la jo gari ke. Jo don marli. Laso gari along lo karlu dun nai, arlu bomlo jo. Hala Rajesh ke arlu alo. Neli ta ladak lo karluji. Jaho. Karlulo dei ho. Nanglang-an bom ho. Jo, lang bom. Bom jo. Music angsong ni jo tha. Hei, don marli ho, nanglang-an bom ho. Oh, Rajesh. Kedamlo. Langmesen bo tangte like, comment abang ting ne dari no dei ho. Karlu longlo, karlengso kali don atum jo. Ronghang Rongbong Rong Arak along lo, lahenlo don marli atum jo. Don marli ya, din nangle alo non abang jo. Arve kejangso kali, amatsi asap o kangting rin dokoklo jo. Non mei chengpon kelang jo, mei chengpon kedokdoklo. Chetong et lang, lasi. Alongso thi pute nang mei chengpon, mei chengpon paklang. Lang bomlo lapu le. Lang bomlo. Te lapu abang ke handa jo. Abenar ke. Ne lasi lang tadi. Nelitum nonghum atum side lo, lata kalanglo. Ke lata kalanglo. Ke lapu anta lo. Lapu abang nelitum nonghum secretary lo. Ke lapu ke? Lapu ta, lapu. Kalang. Member. Kalanglo. Lake Karbi Recho Dorbar ahem lo don marli atum jo. Oh, larlo ke session hall. Recho Dorbar mate session hall lo. Oh, lahenlo don marli, Ronghang Rongbong along la, nelitum Rongphar Rongbong along la, Pinpo. Nelitum. Babu anak, Rupi Singh Rongphar. Samai tohon tohon, saya mau Bapak Kristame. Pupo, pupo. Chingsi ning aklong pen kardom pajirlo, kardom. Lalo lason, nelitum ke pulo pulo neli bahavar pulo baho pu tame la mo pen pulo Kleng Rongphar pen pura Rongphar lapu pensi kedam pulo latum aphan abang ke nangpu ta dak itum kedo angbong tahai po mene mena. Phusar, phusar de, ningkan 25 aphrang alam the penak lo pusi jo. Accha hala mo pen pubom Chalu Senor la Bura Rongphar, Kleng Rongphar pen aber an ke, itum, chingthum laplo. Chingthum laplo, amen tum titok lap family tree pu. Laso pu pen lo Nihang Rongphar. Itum kadu tadi lo Nihang Rongphar kaprang MAC manlo, CM ta alomso manlo. Hala ke Nihang Rongphar lo, lasi Nihang Rongphar ke Kleng Rongphar aro lo. Laso pen aphi atum ma Bura Rongphar aso thu Chalu Senot lo, aso aso selet lo non lo. Non itum Rongphar abang Chalu Senot aro lo, atum pen abangsi ako puthot council along kedun thu long itum hapu Rongphar. Ke Kleng Rongphar pen atum abang ke CM mandun longlo. Chalu Senot aro pen abang ke EM an ke mandunlo. Lalo. Lalo. Lasi la poke aphrang alam kachingthum nangji komane kachini abang do. Je, o amuka, asomar ke, Bura Rongphar pen Kleng Rongphar ke hu, sucheng nang damjui. Pu jongsi komane kachini abang do, pulote, halaso Rongphar. Labangso a lo. Non itum ke, juran lo he. Lalo. Surjya Rongphar ke hai. Lapen ilitum pini kachepon Chinthong Lendok pandang lok dak. Kami bang eto nohok dam melo. Khanalong dam melo, Rongphar Lendok dam melo, Rongphar Senot dam melo. Avar or bang e Rongphar, Rongphar do ja. Bang e ta kachechini bang e deng bang e kenangsot. Non abang ke jo, mei jur-et pen EM sir, Surjya Rongphar sitame poha cherappo, Diphu an. Chedampo. Nelitum sitame non malom sop chilo tangte, choran chopo, choran chodelo tangte, angko nelitum sitame, Hamren an bohapo, penap adap tangte, angko hadak, Karopha an, mate nelitum aji an non. Non abang nangpaklangpo Riso Terang anujok. He bongoi mirmahi bong bilat. Jo non neli kedo lake Ronghang Rongbong mane Riso Terang along lo, Riso Terang anujok lo. Ho lake Socheng pen kevan a Riso Terang anujok lo, mane ha Imu lapen Longteron adin ahut anujok lo don marli lake. Nanglitum sitame theklong tahai pu sitame la neli channel along labangso video along tame nangpaklang ponlo. Lahenlo Riso Terang anujok. Lake non henon rai anujok kalilo, lake nanglitum sitame lang pon iknon lahenlo. Don marlitum lahenlo ta ho jo Karbi Recho ahem. Lake Bari Arnam adovan lo don marli, ho la arlo ke la Bari Arnam a compound lo. Don atum la Karbi Hemtun lo, Kiling Artu along. Karbi Hemtun iklo. Non neli sitame dunpo dei ha jo. Ladak dam dunpo jo. Okay. Oh, Hempi Hongpharla. Lapu abang ke Hongpharla, Hongpharla lo. Ke lapu abang ke Hempi. Hempi lo don to jo, ladak ta kam do, kut do. Kut do, kam do. Oh, ladak nelitum pajong chetongpet pini nelitum ta ning arongpiklo pini ladak. Nelitum anohum along apinpo Rongphar Senot ahem nelitum kopilo pinpo arni pu labangso arni ketalon pon ahut nelitum nohum arat do-an Chinthong Rongkhang Nilip Lumbajong chetongpet pen ining arong ining aje pen pini arni nelitum ladak Ronghang Rongbong pinpo arong rong arak along nelitum kechetong thek lapen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Sar Surjya Rongphar lapen akehai Sar Headsing Rongphar alanglitum sitame nangchetongdun. Lasi nelitum ning arongpiklo pini abangke lason ajai me kedeng pon thek apot ladak Rongphar Nohum a-committee atum aphan sitame choro parlo. Lasi moning aningkan kaprek sitame puthot chetongthu-ik lang nelitum. Nilip ne hake Rongphar tu an. Lasi chorolo kadokave nangalangdun apot. Ilitum asim isi dona, apeng isi dona. Ilitum khei do. Ilitum kethe abangke. La hello. Like, chorolo. Share and subscribe. Oh, don mali Ronghang Rongbong pen dambomlo non ke jo. A-video ta pini a-video pajutlo de ho, kardom ho. Kardom.